ព្រះស្រីគ្រប់គ្នាដែលកំពុងចូលរួមមើលនិយាយរឿងបរាភពសូត្រនៅក្នុងបរាភពសូត្រអំពីយុគមិញអាត្មាបាននិយាយទៅក្នុងគាថាមួយពាក្យមកឃ្លាដែលប្រសាមពុទ្ធាបរោះអ្នកមានទ្រព្យច្រើនជន់អ្នកមានទ្រព្យមានភោគទ្រព្យច្រើនសម្បូរស៊ីសម្បូរចាយហើយមិនឲ្យជន់ដតី បរិភោគផងទេມັນឲ្យគេរស់ស្រួលដូចខ្លួនទេគោចេះតែសងំស្រួលតែម្នាក់ឯងព្រះអង្គថានោះគោជាហេតុនាំឲ្យវិនិច្ឆ័យអំពីជំនាញនឹងនិយាយអំពីជន់អ្នកមានសមត្ថភាពមានទ្រព្យសម្បូរសបាយមានសាក់មានយសឲ្យចេះតែសងំស្រួលឯងມັນឲ្យជន់ដតីក្បែរខាងនឹងស្រួលទៅផងប្រហែលនឹងខ្លួននឹង តាមពុទ្ធានេះក៏ជាហេតុនាំឲ្យវិនិច្ឆ័យដែរបកស្រាយយ៉ាងខ្លីបញ្ជាក់បន្តិចពីយុមិញថាយើងនៅរស់នៅបែបពួកគណៈដូចប្រទេសរួមគ្នាអញ្ចឹងបើយើងមានទៅតែតែឯងខ្ញុំមានទៅតែតែឯងហើយអ្នកដែលគាត់ជំនាញយើងនឹងវាយ៉ាប់ដល់កម្រិតចាំជីវិតអត់រស់ណាការមានបានបោះញោមនោះក៏មិនអាចរសារញោមបានដែរវាលុះតែពួកគេនឹងមកលមមទៅរួច ញោមមានពមានចោះបន្តែធ្វើអ្នកស្រុកជុំវិញខ្លួននឹងឲ្យមកសមរម្យហើយប្រហែលខ្លួនឬឲ្យលើខ្លួនឬទៀបជាងខ្លួនបន្តិចធ្វើម៉េចឲ្យមកស្រួលតើតែខ្ញុំបានភាពមានបានបោះញោមវាតាំងនៅថិតថេអញ្ចឹងបានជាពួកអឺរ៉ុបអ្នកមាននៅពួកអឺរ៉ុបជាមហាវិទ្យាមហាវិទ្យាពួកគាត់តែចំណាយលុយ 20 ទៅឃើញថាប្រសិនបើជួនជាតិដោយច្រើនជួនជាតិបោះគេនឹងដោយច្រើនធ្លាក់ខ្លួនក្របាក់កម្លាំងងើកមុខអរួយវាជាហេតុធ្វើឲ្យប្រទេសបោះគេក្លាប់ចាក់អញ្ចឹងសេដ្ឋកិច្ចរបស់ពួកអ្នកមាននឹងឡាយហ្នឹងក៏រសាមិនគង់ដែរដែលវាផ្សេងអំពីយើងអ្នកស្រុកយើងគិតផ្សេងអ្នកស្រុកយើងខ្លះហ្នឹងក៏គិតផ្សេងគាត់ថាពេលណាដែលគាត់ប្រឹងឲ្យតាបានចូលមកណាទោះបីជាខាងជួញវិញគាត់នឹងកើតបញ្ហាក្តីគាត់គិតថា ពួកគាត់នៅតែរឹងមាំឥឡូវអាត្មានិយាយនៅក្នុងចំណុចមួយទៀតខ្ញុំនៅក្នុងបរាវសូត្រនឹងនិយាយចំណុចមួយទៀតប្រសាមពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងថាអបភោគោមហាតណ្ហោខតយេជាយតេកលេសោចរជ្ជាំងបដ្ឋយតេតាំងបរាភវតោមុខាភាសាបាលីអបភោគោមហាតណ្ហោខតយេជាយតេកលេស គេនិយាយអំពីជនពួកខ្លះក៏លបត់ពួកខ្លះហ្នឹងកើតនៅក្នុងតកូលដែលថោកថយមានទ្រព្យមានយសៈតូចកើតក្នុងតកូលដែលមិនបានអប់រំអត់មានច្បាប់អត់មានវិន័យអត់មានការបង្រៀនប៉ុន្តែខ្លួនឯងហ្នឹងចេះតែមានក្តីល្មមច្រើនចង់កាន់តំណែងនេះចង់កាន់តំណែងនោះអញ្ចឹងគេហៅថាមនុស្សមិនសមគួរធ្វើធំ វាមិនមែនថាមនុស្សគ្រប់គ្នាសុទ្ធតែសមគួរនឹងការធ្វើធំទេនេះអាត្មានិយាយកន្លែងហ្នឹងចាត់ច្រឡំចេះចាត់ញោមច្រឡំអានឹងនិយាយបង្ការទុកមុនតែលោកថាឯងនេះគុណចេះនិយាយអញ្ចឹងវាសំខាន់ត្រង់យើងអ្នកមានសមត្ថភាពតើបើទោះបីយើងក្រក៏ដោយតែកណ្ដាលយើងខ្លាចជាមនុស្សល្អប្រឹងប្រែងរៀនសូត្រទៅជាបណ្ឌិតចេះដឹងទៅគឺសមគួរធ្វើធំដឹកនាំប្រទេសអីចឹងហើយខ្លាចជាមេបាបបកគេកាន់ការងារការនេះនោះណាអាត្មាមិនចង់និយាយ
កតងដោយអតចរិតពីធម្មជាតិដែលសាបាបកម្មដែលខ្លួនបានធ្វើមកហ្នឹងក៏លបត់នឹងកើតមកក្នុងតកោហ្នឹងមិនមានមិនបានទេកើតក្នុងតកោដូចថាម៉ែឪក៏អត់មានរយាតឪពុកនោះក៏អត់មានរយាតអញ្ចឹងណាមិនបានរៀនសូត្រមិនបានអប់រំរស់នៅហ្នឹងគឺថាគ្មានមេគ្មានបាណាទូមានត្រង់ត្រូវជាមនុស្សចកចកើគេចង់និយាយអញ្ចឹងជាមនុស្សដែលចកចកើកើតក្នុងតកោថោកថយប៉ុន្តែមានតែភាពលមោក្នុងខ្លួនដឹងតែពីចង់ធ្វើធំអាកន្លែងហ្នឹងហេតុតែបានវិនិច្ឆ័យព្រោះបាននិយាយអំពីអង្គនៃអ្នកដឹកនាំមួយមួយពួកអ្នកធ្វើធំយើងនិយាយថាធ្វើធំអញ្ចឹងពួកអ្នកដឹកនាំគេមិនមែនសត្វថាមនុស្សណាក៏អាចដឹកនាំគេបានដែរវាទោះមានធាតមានចិត្តកំណើតហ្នឹងសមដឹកនាំគេហ្នឹងមកវាមានអង្គវាមានគ្រប់ជ្រុងគ្រប់ជ្រោយរបស់វាមកផង
rương sâm mặt tập hiệp nông bài chập bò nó vì chơi rương bật thay tiệt bằng bài liền sâu chật vây thường bờ lò bàn tràn thì từ tua score chơi đó nó chơi rương anh ấy chơi rương bật toa bật xoam thay một tiệp bàn tay nẹt đằng non kia nó cứ vì miên chật cả nào âm pi à đất nâng mọc thả xoam nó đằng non kia đằng mọc tôi với một cô bộ khác mình xoam cô đằng non kia tì cam vì chất màu nó ăn cá không được câu đài ở vùng mà đài nó ở miền cao ở vùng lõ ở luôn ai nó coi chỉ mình nuôi cho cá chắc cứ đang ở tại cho đặt đang trong này đang đang cài dụng đang cô nó thoa lời chất ấy sẵn đàn là chất ấy nó có bị ở do chỉ cá bán đó còn tái chế thẩm miên thêm là mốt trong thử thùng à cái này nó còn nó ở vị địa đài vị địa trong ná vị địa trong tháp cô nó có sẵn bán vô xã bán này cho một luôn ấy chứ nè vô xã nó ngầm này nhưng vì miền ở tập pol khang rồi hốt với nè đang pol cục đầu luôn để bán của con là bọn nẹt miền du sạn là miền đồng nai thì miền đồng nai nữa vì to thằng miền thoa sầm đạp cục cầu chặt luôn này cà can cà nghe nam môi môi nó cứ thằng ai chơi xa luôn ai ban mình pull đi mình pull đây luôn cái xong thì đẹp thì mình pull đây du sạn thì mình pull đây mục mọt thì mình pull đây đồng nai nhỉ cô chiết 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 mình đâu đây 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 về miền thiệt về miền xa thì chiết xong cô nó đặc non cả máu cứ tầm đây tầm rơi nó cướp cướp tầm rơi nó loa một kia nè cả ta còn là bọt xong cú nó bị sạp ra cái gì ta còn là bọt này ai tiếng chúng này chạy đằng tầm phê phê mặt đất score khó score trâu tiếng bên con nó thoa sụt chi vừa thoa chạy ra thoa nó biên mà sọp cả nông thật câu đây ở bộ mà đây nó biên cao của rung chìa mà nông biên thật an chân lo đôi kê đi ai nhỉ à nó bán xong cú nóng cá can cá nghe nó một kì và tại một cô bộ khác vì đang nói thơ bạc màu tràn bằng gì tạm thoát nữa thơ bạc màu tràn trắng cô sao này non ai có đệ son thị nước miên cầm lăng sao vậy đặc biệt vì miên cầm lăng sao rụp cài đại ca màu nắng vì mình cướp trúng thì mình bên trong dây thập bị cà đây bị cà trường thì tại trong dây thay chất dần tan bọn nhận nắng nữa mình xong cua đang bay nâng nâng một kề đập non kề bản này bà phía xa để gì ở đó sẽ đảm tích hai thằng mà nụ cà gần đây phía xa bà lấy mà nụ cà gần đây cứ mà nụ phát bọn phía thằng mà nụ phát bọn cứ mà nụ nó ớt xong nó càng đoàn một kia cả máu cứ chăng được mong về miền chuyện chăng đây xa ca xuống xóm tiện đất màu bình chẳng đợt bây giờ lúc tầm miền tân hai chả miền tật hiệp ở một trong tật phơ ca nó mốt nó trong tật thừa thông kê cứ viên đi hay à về niềm tin mới nó cứ luôn anh mình ai cướp cướp mình ai tụt tôi luôn và thua đại việt bổn phu luôn anh thôi luôn anh lại thằng nòng bạc nó vì niềm hết mình men trong dây thiệp giả sai như ý đã thư thông na vì niềm khởi kiện biên bàn tận hồ dù sạ kề trong vì niềm tên nã ăn men dây vì niềm lại nó nghe trong dây thanh nó nghe cả màu nó xong đừng sai sai xong nó chừng ca xong thầm mà ru nó từ ta cả nam biên dù sạ biên ẩm nại biên mục mọt biên kê squal chơi đơn con chơi đơn thưa ấy bàn tam trận nòng vừa đại nó kê mình biến thoa sầm đạp chỉ cứ cướp luôn tê à cái lái nó đẹp ra tham mình xòm tê mình xòm thừa thống nó tại cái na thừa thống cái thì mỗi bên đây luôn ai đang cầm mà chỉ vật nó thừa tạ bạc tê vì ở tục tôi thì mỗi lô có thoa ban lô có thoa rồi cái này được thoa rồi nhân long thừa có tạ bạc à đang bên đây long ở lại đang đó về bên đây mỗi tiền nó cứ nòm kê từ đầu cả bên đây có sẵn ba một cô on đi nòm một chuột được tấy cứ thay chôn đến nơi cao một vạn bọc luôn cứ thay về thành địa bình tập bình đầy à cái này nâng bán chế phóng tầm đầy hả à phục hộ cố mà hà tân hào khát để dễ chi tê cái này bởi vì nâng prai không phải dùng đấy nữa prai chom chom cái thằng địa cạo nông tật cô chiếc sắt sọt trọc thằng bắt tay và thằng hà thùng trong sau thì đi chiếc đạch sọt đóng nốt chỉ hai nọ bòi bình điện cái mình bán để dễ âm pi đơn chan chạy thay nhóm răng phải trong riêng sâu phải chỉ nhẹ check đơn phải chỉ nhẹ để ai chú ý cái bán ớt dễ bạn đi sai lấy nó nghe mình thay nhẹ cro mình thay nặng biên này ai cạo mong thực hiện bài nào cái đó cái tay nước cực chật nhà na cũng biên sệt nông ca vừa lo nhà na cũng biên sệt nông ca từ tuổi giàu cần từ du kê một đại vật sản bạc kỳ ai còn tay sầm rạp chôn phục lan nhung à vậy đẹp mai dễ ở nhung ban vô thà sầm rạp sạt lan cam bị chặt chay mòn cứ thắt xóm nông ca loa một kề kề một cô phụ nữ cô nơi cô bay luôn nơi cào kề cô bay luôn nơi cào kề cô bay luôn nơi trời ban kề đập mình trời đập kề thì ta cả nã đập kề thì mới luôn này ọt xóm nhất nữa
Là việc đối với ông bà mai sẽ đạp những đối thay giới về mình đang nơi prey giới về mình đẹp chương prey giới về mình nơi prey na giới nơi chôn bọn nơi về sài này tại bằng ngày muốn non kê non kia non một cái đào non một cái đào chỗ prey đào làm đúng luôn ai đó mình đang nơi prey thì mình score bị mình ai thôn được các thực hiện mình score play mình score đào chờ mình score say say cứ tham gia thôn được nó prey đã về non kê làm prey non kê chỗ prey non kê làm đúng nó cứ thật luôn ai biết rõ đôi khi nên nhận đại cao màu đòi này bốn sáu như thế hiệp chia bản đất meta chất của ọt miền chúng này đăng hàng này phải nhà sản phẩm bánh chai bị không bị trời score all score rõ có bị ọt miền tạt mong được câu thao tiếp thao thoi khi mình được tu score bàn tay miền là toàn là hàng và giá đăng thì bị trong nòng mục đã về luôn ai bàn nòng mục xong rồi chết vì nếu trong tháng thì mỗi luôn ai cũng cần nữ chặt được bọc luôn mình ai pull được tam được có thoát nó mình bàn thì cũng chỉ còn là bọn đánh khoác cạo thôi đã tới cứ pull vò là chẳng hỏi tập pull vò lấy thứ ba vậy những thì mùi đó về thì phí nằm nẹt đợt tây nó tới vì nếu phòng ai cái này nó là ma chạy gần vậy vậy đường hàng cái đó nữa cất khơi những ví dụ của chôn ma lá đại bộ kế nữa khác đấy nhôm cầm nấc nó có lỏ tu sanh vi sai nó có miệng à tất chất sanh lành chết sanh lành sát na bọc luôn trong chui chôn đất tây nó có bổ tất chất có kháng à chấm này đăng này panya sma đây nó có miệng còn tái chấm nói sao được bọc kế nó bị chân chân cật lầy à thơ luôn bạn bỏ phái nữa ơi tam thọ bẹp ong dây thả cầm này chu sại tự oan non bằng được tục ở cái chế ta sẽ ngon nghiệp tới nè đại loáng cho nên kịch vì càng nghe à càng nghe nó một kế trả thì cả vuốt cùm sâu sả lá cùm bừng riên thì dụ sả lá rồi tha cách càng nghe đó thật ba cái cãi đây để vì tẹt tông càng được một kế đó vì tới chỉ còn là bọt nè nè miền tật chật lo miền sần đau được cái nông chật mình nhọt nhọt đây lúc mà thoát nó cho nên là bật nà tách cho nên là bọt chào được mình đại về mùi na có bằng người mùi na có bằng người tới việc ban là ca tận nẹt đại ọt mì để giết đó mà nô ca gần đây đừng ai nằm bụng đòn là nâng vị chia cầm ho được bao phụ nẹt đại bạch thanh tịnh à bạch thanh tịnh không thân ông nè và sàn phốt ông bạch thanh tịnh ông dây thả mà tụ bây giờ này miền trọc đấy bàn tay ai score làm ông nô ca prapra cầm ai pro từ đường ca prapra hai cô thứ ba là nâng bàn hai bạch thanh tịnh bàn tay mà ông men mình ai ông men thằng đại dương sẽ đau nó càng như thế càng nghe để nó một cái nó xóm tập cụ còn là bột nẹp miền sơn la chặt on nẹp đại sơn đau nó xóm nó một cái và tay tôi thì với bộ nẹp sơn đau dụ với chôn mai bộ nẹp miền chặt nâng nâu nẹp miền tật chặt o đuông chặt mọc tròn chấm bùi chặt sạc bọc luôn nó chưa nên là cất lầy cất thả rương on nâng mình cua là vô để mình nằm bằng được thuốc ao kê thì cho nhóm mình chọn bàn ấy đây nhóm mình chọn thì nó nghiêm mà ruột chẳng nghe nè chỉ vật luôn mùi nhưng chưa nên là cất chân này đó về này của cận dân nó của cận dân tăng lục tăng con năm này cận dân tới xe so cái ca nó một tăng bao mán lẽ từ lơ manu ca cái này à bị tham manu ca cái này mà trong dây tham manu để cá mà để bon miên cái lăng sao ấy khi ấy mình xóm nó cá nó một cái tê đã đặt tới vò lăng lục và thoa nó hôm nay chuột xạ nó cứ cạch của bạn chôn nó muốn ao thử lò cá mà đó về dân nơi cào cào màu vàng này để tham thằng đó nó là vô lấy cái đập một mình là vô nó cá nòm cái đập một nhất là bây giờ bàn mà luôn chẳng chẳng đặt mốc hình như khi biết thân nhiệt này nếu không vọt ra mà vọt sất ta riêng chọc bận đợt à nụ bận đợt bà ở nhà giang hào vậy ná nạ ti độc vì lột lột nữa và là mỗi mỗi sẽ rốt cháu càng nghe trả thịt cả rốt cháu càng nghe cụ sốt rốt cháu càng nghe cụ bừng riêng nóng vọt mình chọc bàn thế đầm này xong mình chọc bàn thế đầm này nụ sất ta bật nà tách tại chẳng em chọc vô thế mẹ bà bà giỏi thích đầm này vô xa anh em châu chất và tại mà nụ chắc nữa mình nói chắc anh để miền chợ lo nó à tham trong dây vì mình nói để miền chợ lo nó sản lành chiết smart strong sản lành sát na bọc luôn smart strong miền chợ trong chuối kẹp vẫn tơi từ lọp cho chỉ cất chẳng vậy đập về mình nhẹ có cất chẳng mình nhẹ có cất chẳng đầm này thì ngoài nó bị lệ từ lơ mình nói đây mà hà toàn là háo nữa miền kẹp là một chỉ đào nó việt xóm đừng cua đặt một kê tê đập về cho khinh về tận địa này mà vọt nhẹ liền sâu cái cục ở đây thưa cha thưa ca và đòi lục ta các bạn các cục
trong ban là chỉ vô trong ban là ban xong là trầy kho tất xong nó miền đằng ấy nó ai nó một kê tụi mình đập về rồi tăng luôn lên lâu rồi nơi Vietnam rồi nơi Vietnam trong liên cô lập bạc trong ba sa lá cô lập bạc trong thứ ấy cô lập bạc miền rừng ấy tình tôi bị kiếp sẵn còn anh đấy sai thì sai thật chừng và thà không thần đầu thà tay không thần đầu cái lái nó cứ cất đây đồng trời bây giờ ba liên sâu chạy đang chia đá nè đằng này còn đang xong thì lại từ lừa phụ nhà liên sâu còn là bọn nhà liên sâu nó mặt xong cứ thả bồn vì sầm rạch máu xong thành nên ăn năng thế nhà đại liên sâu chia nhà đại chia lại liền cầm nứt xì bị lái toàn phần mai bên hai bên hall vì xong thành nên ăn năng thế mà nấu đôi đây trong cả na dây khăn đan thắt cao cái này nó cứ thắt cái cao máu nó xóm tạt tao cũng cứ tùy cái nơi bị cào nó mà ru chẳng tới rong trăm ngày sập nó mình cuối nó một cái đó về dương cái vật trào cái cào nó tới về mình đăng trên là na thứ còn nếu nó lang thôi từ là về lang thôi cứ kinh tạt đấy về chẳng ấy tới chỉ còn là bọn đại miền chia sai là o nó tới chỉ sừng ngon nghiêm được mình à nó chưa có móc vào dương đại vì đó không cần ai cấp chân đại cấp thà à rương hiệp chỉ chào đại ca đủ sâu rồi chỉ xây để hạ thành được một kế nữa để thả ai gì nó một kế bán thì chỉ được kế tập tám nè rồi mình cua tên là vô tên nó bao được tục là về luôn anh chặt đa miên chặt trong chui chôn được tấy và người điên bị khẩu xa mà nế ọt miên à ọt miên à à xây ọt nóng nữa bà bạn đấy trong thế có màn màn trong thế có màn trong thơ lo sao nó có một màn này rồi nơi nâng viết tên trong ngọt trong rồi còn là trong thơ lo sao nó viết tẹo đòi đường trong trong là về cất cất tàu chỉ có mau chỉ công mà anh ngại có mau chỉ công mình một đại luôn anh cất giếng nữa là về còn là bọt mai mùi nào cũng cất giếng chuột mất phải lo lo ấy đại luôn biến chất sành chết bật bọt con sành sa sna anh đất anh sâu nữa sọc trong chuối nữa anh sẽ mất tập tiếp công miền tiền mình men dương rồi phải chạy cái tê đến chọc đòn na cũng chính kế để chạy trong dây bị rừng cầm nứt nữa cầm nứt để ai chạy bay chạy pin không bị trơ squall hay squall paul squall on na cọ miền tây là nâng tiếp bàn tay chạy từ cất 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 cả tê càng càng nghĩa nông men thì thọ để bảy người liên tế chạy từ nọc liên tới nghiêm tới lát tập hót làm bạ rùa tăng pi tăng bảy chụp niềm mà đông đông mưa tôi buộc đi hơi sỏi từ à nước đời sáng không ho bao giờ hỏi nhẹ nọ buộc đem vào màn nước rớt tàn dây sẽ đập màn liên cô mình châu chất để dây vì rương bạ đi quật cầm nứt vì khâu vì trời có mình bàn thì con có mình bàn cái là mọi tích công bản và đang cầm đất thừa rừng na để mình bị giao tôi vì luôn anh của bạn và bạn nè giang bàn chia nó khơi đo para phải vào sâu nó vòng giấy cơ tử bộ có đó cha mấy phải đám nó biên giới đây mà đâu chứ không thấy con là trọc tích hay trong thơ thống mấy cô bình đi trong toàn nhà trọc trang mình thơ thống mình cất lấy nữa tam phần tư việc hiện tam cam phò lô lùng dây vì mà đủ của việc bộ là miệng bọn của xoan tạch về cảm mờ nâng ạt tạ đặc bài nâng chất thật đàn bài nâng mình xóm anh nâng một kê tê tần nâng một kê bên này thông tin mỗi cư nợ nâng cực rộng ai bàn thì đạp lô cơ thoa chô tới cứ thơ thơ bác đây sao lô cơ thoa nâng tầm hòn được ai lãng chứ cha tới cài chứ biết cất ấy đang thật bị gặp vội mọt tục với chân ngái anh ta bàn lá nghe mình xa nê rồi ô mà chân non anh nâng làm ăn bảo màn cứ tới tàn chắc vì nhọm nhò đây sao rừng liệt phải cả đàn ắt xong thử thông thì đa về thì bây là nè nơi cầm bán nè phụ lo phụ mình lo thằng này đại thằng đào thằng này nơi cầm bán nó cứ viết tiền thằng quạ đào thằng mền tên cơ đoan trong thử lo của bạn này cũng thả lối từ thử cả phần năng của chơi là đào cho anh một mình cơ đoan là thằng ngon nghiêm trong thử lo nó của bạn thôi là nắng chía cũng học không chỉ cầu rằng bạn tha lùng chặt ông na đè to từ từ căn ca đầm này nó hơi từ căn căn từ tiền vì sai từ lừa dương tới bị mê còn ăn miên năm nay còn nói tới dịch bệnh vì nó lừa dương cái này và sản bài dương miên được ăn đông tế không không cùng để chui một bản này chẳng ấy chẳng bà cua ta biết lỏ bà bán dịch phơ phơ ta thơ dụ sa la phơ ta kêu nó một cái phơ cha ta ca của phơ luôn sâu của phơ sấy của thơ đấy ao ta kêu làm lao của dương bà lo ta luôn ai nhưng mà nó lỏ giờ ở nông thôn bà chỉ mình bị giàu nó bị cua thành chăng à, đập về sọc dương và đại và đòi ơi, nhẹ giảm giảm trong một màn đằng một tầng quá nè, miền đến miền sâu đấy chăng thế, cầm đất đi cột miền ở trong này đằng phải chạy cột tây cột miền ở chặt sập nan lo cột miền, đằng tập hình đằng một là hồ mình tơi nào có điện, đằng màn miền kia,
ទាំងខ្លួនឯងនឹងផងមានអ្នកទាំងគេនឹងផងបើនិយាយអំពីរឿងស្ដេចចក្រពត្តិខ្ញុំគណនានិយាយរឿងស្ដេចចក្រពត្តិតិចអ្នកដែលអាចធ្វើស្ដេចចក្រពត្តិបានមិនមែនជាមនុស្សទូទៅទេលោតបុគ្គលកុលបុត្រនឹងកើតមកគឺថាមានសមត្ថភាពនឹងគេហៅថាសហគតិជាតិគឺថាបុណ្យកុសលទាំងចំណេះដឹងសមត្ថភាពកម្លាំងកាយរូបកាយទាំងអីគឺមកទាំងស្រុងអំពីកំណើតទាំងមកបានសមគួរការធ្វើស្ដេចចក្រពត្តិមិនមែនថាឲ្យតែគ្រប់គ្នាទៅស្ដេចចក្រពត្តិដែរមនុស្សពួកខ្លះគឺកាលកណីយ៉ាងមកអត់មានរយៈអត់ចរិយាធម៌សិលធម៌ក៏គ្មានអគុណធម៌ក៏គ្មានរូបរាងនោះក៏មិនសមអីក៏មិនសមទាំងអស់លោតប្រាថ្នាធ្វើធំតោងបានថ្ងៃណាមួយគឺចាប់ប្រយអញ្ចឹងណានិយាយស្រួលស្អាតថាតាតំណែងនាំមុខគេនេះសមនឹងកុលបុត្រដែលមានបុណ្យច្រើនទេពួកកុលបុត្រពួកយុវជនពួកក្មេងដែលមានដែលកើតមកតម្រូវធ្វើអញ្ចឹងទេគឺថាតំណែងអស់នោះវាសមនឹងកុលបុត្រដែលកើតមកត្រូវធ្វើអញ្ចឹងអ្នកក្រៅពីនឹងមិនសមទេអញ្ចឹងបានជាខ្ញុំណានិយាយទឿនលេងលេងថាប្រសិនបើលំចោលណាអាចទេត្រូវធ្វើទៅយើងបានធ្វើរឿងអស់ហ្នឹងទៅជួយគ្រប់គ្រងរាសាកូនចៅអញ្ចឹងណាបញ្ជូនពួកនោះឲ្យរៀននៅសូត្រទៅធ្វើមេធ្វើបាជាមនុស្សនៅពីក្រោយខ្នងពួកយើងមានកម្រិតបែកឆ្ងាយយើងវាកើតមកសមធ្វើអញ្ចឹងតែអ្នកក្រៅពីនោះនេះអត់ទេយ៉ាប់ណាស់នឹងនៅក្នុងបារាបតសោព្រះអង្គសម្ដែងយ៉ាងណែនបើយកទៅពិចារណាគឺថាអញ្ចឹងខ្ញុំកណាចេះតែឆ្ងល់ថាហេតុអីបានអញ្ចឹងបើគាត់ថាមានទ្រព្យច្រើនមានទ្រព្យតិចកើតតកោទៀតមិនគួរគ្មានសិទ្ធិធ្វើធំអញ្ចឹងមិនគួរអយុត្តិធម៌ណាដល់ពេលវិភាគរឿងកម្មផលបានដឹងថាអូមនុស្សប្រភេទពួកខ្លះហ្នឹងគឺអ្វីដែលជាធម៌ពីក្នុងមកហ្នឹងគឺអត់សមនឹងការនៅមុខគេទេបើនៅក្រោយគេឬនៅកណ្ដាលអានឹងអីទេអាចចម្រើនគេនាំមុខទៅតាមគេនឹងគ្រាន់បើតែឲ្យគេអប់រំវិញតែបើនៅមុខគេហ្នឹងគឺចាប់នឹងយ៉ាងវាជាកំហុសខុសឆ្គងដែលពួកដែលសមនៅមុខត្រឡប់ទៅជាកិច្ចពួកនៅក្រោយទៅវិញហើយក៏ចាប់ទាំងអស់គ្នាទៅត្រកយើងគឺអញ្ចឹងយ៉ាងគួរកែប្រែឡើងនឹងដែរខ្ញុំកណាមិននិយាយអីច្រើនលើសពីនឹងទេគ្រាន់តែនិយាយតិចតួចតែប៉ុណ្្នឹងឯងខ្ញុំ